Om Swastiastu, umat sedharma yang berbahagia. Kami dari tim RILIS, Religious Information System, Kantor Kementerian Agama Kabupaten Bangli, berada di Pura Bukit Mentik, Gunung Lebah, Batur. Untuk mengetahui lebih detail tentang keberadaan Pura Bukit Mentik ini, mari ikuti penelusuran tim RILIS Kantor Kementerian Agama Kabupaten Bangli. Pura Bukit Mentik terletak di Desa Adat Batur, Kecamatan Kintamani, Kabupaten Bangli, tepatnya di lereng sisi barat Gunung Batur. Waktu yang dibutuhkan untuk mencapai pura ini terbilang cukup pendek. Hanya 30 menit dari kota Bangli dan kurang lebih 2 jam perjalanan dari kota Denpasar. Pura Bukit Mentik oleh penduduk sekitar berada di areal Tukad Miung atau Tukad Bundar dan Tukad Melilit dan dibangun dengan tetap menjaga penyatuan antara kondisi alam dan arsitektur tradisional. Pohon-pohon kamboja dan pohon beringin yang berumur ratusan tahun dibiarkan hidup dan dipelihara dengan baik, sementara pembangunan tetap berlangsung sesuai dengan tatanan arsitektur tradisional Bali. Pembangunan Pura Bukit Mentik mengacu pada Gunung Batur atau Gunung Lebah sebagai luan dan lautan sebagai teben. Pura Bukit Mentik terbagi menjadi tiga mandala, yaitu Utama Mandala atau Jeroan, Madya Mandala atau Jaba Tengah, dan Kanista Mandala atau Jaba Sisi. Upacara piodalan dilaksanakan lima kali dalam kurun 1 tahun perhitungan kalender Bali, yakni pada Purnama Sasih Kasa, Purnama Sasih Ketiga, Purnama Sasih Kapat yang berlangsung upacara turun kabeh, Purnama Sasih Kalima, di mana upacara berlangsung selama 3 hari, dan pada Sasih Kesanga. Pada saat Purnama Sasih Kapat, persembahan utamanya adalah menggunakan wedus atau kambing. Sementara pada Purnama Sasih Kasa, Purnama Sasih Ketiga, Purnama Sasih Kelima, dan Purnama Sasih Kesanga menggunakan bulu tebal atau bebek. Dan di Pura Bukit Mentik tidak diperkenankan untuk mempersembahkan bawi atau babi. Pangempon, sakadi pangempon arep niki kirang langkung 700 lintang atau puniki. Nénten, niki per kepala. Nggih, diri. Duaning niki pun kawéntenan keunikan sané makrama niki sakéwanten. Niki boya saking kaharusan. Taler wit sakéning ané makuéh niki rauh mriki, wit sakéning ragané mapikenyep. Yéning seger oka utawi pianak titiangé, titiang jagi nyarengin makrama riki. Mawinan sakadi asapunika, mawinan ten wénten kaharusan. Bisa ané asiki kakané nika, bisa lintangin asiki ya sapunika ten wénten kaharusan. Yén indik urunan dué, yén ané alit, janten sampai setengah jagi kéné. Nah, niki taler wénten saking dura désa, duaning niki ten Kahyangan Tiga, wénten saking Bundalem, wénten saking Pakisan, Buleleng, wénten saking, napi malih ro, Sukawati, napi ané sanggar nggih, ané jeroné niki. Nggih, saking dura désa sapunika. Nggih, kénten niki. Nah, sakadi sapunika pamarginé riki. Nggih. Pura Bukit Mentik merupakan satu kesatuan dari beberapa pura pendamping atau pura jajaran kemiri yang terdiri dari Pura Belong atau Pura Pemasaran, Pura Pandan, Pura Batu Nyaak, Pura Ida Ratu Gede Pemapas, Pura Jati dan Pura Bukitan atau Merajan Agung. Di bagian utama mandala terdapat Meru Tumpang Lima sebagai linggih Dewi Danu yang di Pura Bukit Mentik disebut Ida Ratu Ayu Sembah Suwun. Sementara dua meru tumpang tiga di sebelah kiri meru tumpang lima pelinggih utama di Pura Bukit Mentik itu adalah sebagai stana Ida Ratu Madue Gumi dan Ida Ratu Madue Gama. Dua meru tumpang tiga di sisi kiri pelinggih utama meru tumpang lima itu merupakan suatu visualisasi untuk memotivasi umat Hindu agar menumbuhkan keyakinan bahwa Tuhanlah yang menguasai dunia yang Ia ciptakan. Meru tumpang lima, Stana Dewi Danu yang diberi sebutan Ida Ratu Ayu Sembah Suwun, tiada lain adalah pemujaan Tuhan yang bercorak Waisnawa untuk memotivasi umat manusia agar mampu memahami bahwa air sebagai pelindung dan pemelihara hidup dan kehidupan semua makhluk hidup di bumi ini. Sebagai ratna permata bumi adalah ciptaan Tuhan yang merupakan unsur mutlak dengan kuantitas dan kualitas yang memadai di setiap pemukiman. Di bagian Madya Mandala terdapat beberapa jajaran pelinggih seperti pelinggih Meru Stana Ida Batara Kentel Gumi, Padmasana sebagai linggih pemujaan Ida Batara Brahma, Ida Batara Wisnu, dan Ida Batara Siwa. Ada beberapa cerita yang melegenda seputaran Pura Bukit Mentik. Adalah sebuah pelinggih bernama Taruk Alit. Di sana berstana Ida I Ratu Ayu Pancakirti yang merupakan manifestasi Tuhan dengan lima prabawanya, yang oleh masyarakat dikenal dengan sebutan Ida I Ratu Sakti Hyang Aji Luih, Ida I Ratu Ayu Sesuunan Sakti Alumin Jagat, Ida I Ratu Ayu Sakti Manik Crongcong Kawet, Ida I Ratu Ayu Sakti Manik Betel Tingal, dan Ida I Ratu Ayu Sakti Manik Puspa Balian. Sementara di Kanista Mandala terdapat beberapa bangunan sakral seperti Balai Kulkul, Genah Suci, dan Wantilan. Dan di sekitar Pura Bukit Mentik juga terdapat sebuah pemujaan Ida Betara Bujangga. Ané sering sampun niki wénten panunas utawi piuning ring panyarikan dué, manut sakadi piuning sané wau, seringan sampun sané jagi ngilingang-ngilingang ring sajeroning kantor utawi ring sajeroning paiketan sapunika titiang uningang puniki, ampurayang indik kekirangané. Irika ring titiang, duaning sampun irika kabaos Panca Kerti, nénten punika dados laliang sané lelima sapunika. Nah, ring sapunika mawinan sakadi piuning titiang sadurung puniki dados linggih ten anak kali. Dadosné, ritatkala jagi puja walin Ida drika, nénten lali ngamargiang minakadi sakadi nyanyian ring sajeroning maperwa daksina. Nyanyian punika sapuniki, jijik di padang jijik mangda énggal-énggal tumbuh sapunika. Nika minab tumbuh nika sampun nika wénten, wénten punika mentik sapunika. Nah, mawinan kabaos Pura Bukit Mentik ring Gunung Lebah. Yén Gunung Lebah niki mentik enten sakadi sapunika, baos nis dué sakadi sapuniki. Umat sedharma yang mengikuti program RELIS, Religious Information System Kementerian Agama Kabupaten Bangli, yang mana seperti apa yang sudah disaksikan tim kami, yang mengungkap tentang Pura Bukit Mentik yang berlokasi di Gunung Lebah, Batur, sudah dapat berjalan sesuai dengan apa yang umat sedharma saksikan, dan mudah-mudahan apa yang sudah menjadi penjelasan-penjelasan dari para penglingsir, para tokoh umat yang mengempon Pura Bukit Mentik di sini dapat dan ada manfaatnya untuk meningkatkan sraddha bakti umat sedharma di mana pun berada. Om Santi, Santi, Santi.